et mu arvutis seda selline ekraan ja see jooksis kokku. Nii et väga tore. Kui ma olen valmis uuendusi värskendama, siis arvuti ei ole valmis uuendusi paigaldama. Mida on väga tore teada. Nii et mõnel muul ajal. Ei, taas kirjuta kohe. Ei, okei, ei. Control shift escape. Ma olen midagi teata. Housewise. Ja kõik on täiesti kokku jooksnud. Nii et ütleme, et ei uuendustele. Aha. Või siiski. Laskan teha suve, ütleme. Ja me saame värskendusi paigaldada. Oi kui tore. Ma arvuti oli ikka täiesti valmis selleks. Nii et oi kui tore.